13. Ad d-yegri 8. Axir ncallah. Axir ncallah. Allô? Ɛeslama. Ṣaḥit. Awa, ad yiɣzif leɛmer-ik. Lxir, lxir. Wellah, ar tura akka ruḥ ad k-d-siwleɣ. Ana tella yiwet n l'affaire, ah. Balak ad tt-terratiḍ. Non, xaṭi, ɣef dagi, nniɣ-ak, aql-aneɣ nejmeɛ-d 12. Aql-aneɣ di 12 yid-neɣ. Ixuṣṣ-aneɣ wis 13. Xaṭi, mačči ar lmatch ad nruḥ. Bac ad necrek axerfi. Ih. Ad necrek axerfi, ih. Ad necrek axerfi, kul yiwen ad d-imudd, xdem leḥsab dagi, ya. Kul yiwen ad d-imudd 923000 i 13 yid-neɣ. Safi ad d-iffeɣ, isem-is, 12 imelyunen. Ih. Ad t-id-necrek di 13 yid-neɣ, kul yiwen 923000. Après ad t-nefreq swaswa, nekk i ssneɣ de toute façon. Ad tawiḍ amur-ik n weksum, amur-ik iɣsan, kullec deg umkan-is. Xaṭi, ur kad neskan ara buzelluf weḥd-s, anemsani weḥd-s, dewwara weḥd-s. Yeshel, yeshel, mi nekfa kul yiwen ad yawi amur-is n weksum, amur-is iɣsan, mbeɛd ad d-yeggri ddewwara-nni, anemsani, isem-is, buzelluf-nni, ad nxedmet la course. Ad nxedmet la course, première place ad yawi buzelluf-nni, deuxième place ad yawi ddewwara-nni, troisième place ɛand ad nemsir. Xir n ulac. Awa, xemma dagi acḥal ad d-iffeɣ kullec. Ad tefkeḍ 923000, ad tawiḍ 2 kilu u 69 grammen. Akked l'ambiance, irkelli, l'ambiance-nni akk twalaḍ dinna, amek, awi tabasant, kkes tabasant-nni syin, wwi tili n uqrur-agi, wa d kina akka, ad nexneq irkel lharaǧ dinna, irkelli twalaḍ amek. Ad nemwalit. C'est pas vrai. Ah. Amek di 13 yergazen ur zmiren ad d-aɣen axerfi? Xaṭi a sidi. 13 yergazen ur zmiren ad d-aɣen lḥayawan. Ih, yif uxerfi-agi. Ad t-id-nawi xaṭi. Ah, zik i twala, netta iruḥ ar ccɣel-is, kul yiwen s la tâche-ines, ferqeɣ-asen akk ixeddim-nsen. Atan Qasi iruḥ ad ixdem ijeǧǧigen i ṭumubil, ad t-id-nawi ccɣel cortège. Aya. Ṭebber aqerru-k. D acu ak-d-nniɣ tura nekkin? Swaswa. Aya, ma yella s leɛqel-agi-inek. A win yebɣan ad yečč, win yebɣan ad yečč ddeɛdeɛ, ad yeks beɛbeɛ. Saḥit, tanemmirt. Nekkin nniɣ-ak-d.